әртүрлі жастағы көрермендерге арналған. Айтам. Бәсі, бағана бір жан-жаңа қырып, жалтақтап қорқып келе жатсың ба? Қорқпағандашы. Қорқпа, қорқпа. Үйреніп кетесің. Жүр анда. Тұра түнде. Міне, мені жеттейінді. Құлсыз айып. Өрсенде. Өршуыр. Сіпті жоқ жүрде арғырай. Міне пас бере, міне. Міне көтеріп тұр пас бере. Міне. Әкешім. Әй, қойтсай. Тарт, тарт жоғында. Сіпсімді атай бері. Міне, міне, міне. Теп-теп. Міне, қолма. Түй, өш қал. Қуаттамағасын бірін? Бағанағына толып тұрған. Қал. Қақты ар. Мен несіңіз? Сауық қарыпсы. Қайтайсың сау? Бұты кеткен шығар мен? Мен не істейміз? Егі ғай. Сабақ бұтпей, не істеп өсіңдерді сен егейміз? Бұт кеткен шығар ел сау? Аа, саған ашылы бұт өмін ес. Ана ағадан сағаттың қанша болғанын сұрап көрмеймін. Кеттік. Ағай, сағат қанша болды? Әлі бесін сағақ күткен жоқ. Екен сағаққа ата-аналарының сүйесі болмаңыз. Ағай. Соңыра қайтам, жұмыстан бір. Қандай жұмыс? Телефон ұр. Телефон ұр? Я, қайтайш, содан кейін айтам. Алло, Әлібек, қалайсың? Жақсысың ба? Ааа, демалып жатсың ба? Ааа, сен ана тест сұрақтарын таптың ба? Енді деші менде бар ғой. Я енді шекелі ғой. Анашын ау, женіс саябағы бар емес пі? Я, соған дәл қаз келе өрем. Қаз бір 10-15 минутта барам. Аха, келесің ғой? Аха, қаз мен, келем. Аха, жарайды, кездескенше. Алло? Айбек, қалайсың? Ұйықтап жатсың ба? Даусың бір түрлі ғой. Ааа, сен тест сұрақтарын таптың ба? Ааа, ендеші менде бар ғой? Иә? Иә, ана женіс саябағы бар емес па? Иә, соған бір
Дәл қаз келсеге, 10-15 минутта болам. Менде жоқ. А, қаз барам. Аха, қаз. 10-15 минутта жетем. Аха. Міне саған телефон ор. Су-ни-па. Кезі саған күлкің келді ғой? Неге? Апайға күнделігін көрсеттің ғой, е? Не? Сол кезде бүйтіп жүріп қоясың ғой? Қайсып-қайсып, міне? Қойшы мен олай жүрген жоқ қой. Енді қалай жүр. Олай адам құса. Олай емесе мен көп тұрдың қой, өзінші болып. Құрметті халайық, әсем жүрістің шебері Бақытжанның жүрісін тамашалаңыздан. Сіздерге құлаудың шебері Мараттың құлағанын көрсетейін.